Itu ini fake ya? Ang sar poriga. Butar ke khorus butar. Butar after butar. Please. Tormoharani amchayo. Sini Tormoharani bazar. Sini party pis kango. Sini takuk choron. Te bini rogi tongo te tin family, boso char family. Botini ti promote ha ungi tongmani babu yakari tini IPF party o jukta kai. Jengo jaga tini bono IPF te BJP. Uboi side ni party ni tini o jaga ni tini o local ni net torogwai jengbono accept kai ka babono yachak sakka kai boje tam ni bage phaiga bo to kam ter bono clear kai saka kai ang obono sanamu chungo jara tapan bujiang tongnai ra orthat jeng chaimano IPF turni main demand ke tamo tipralen tamni bage kai tipralen sara IPF ni kuno ostito rokhalmen kuno chances grei ajagao chini jara tipraleno kebeng nai ro jeng chaimano ajagani ni INPT rok ni tongnai ro ba tabu je tipra mota besi lead khai tongnai ba li netangi tongnai ro borok kuno din phana tipralen sania ko bongni achaimani nge sabo sane ke tabu chini bisingo IPF ro borok ekdom strong boys be sai tong tiprale nge borok হঠাৎ khlaioi election ni samoyo ADC election ni samoyo Greta tipralen ni bumung thepaui ajaga chini kobang ma chini workers tongnai rok chini supporters tongnai rok no bul bujire oi borok kelangmani whereas chini Greta tipraleni kuno noksa krei kuno map krei saimia ang o jaga chini maharaja product kison ang blame khaimena karon bo tipraleni supporter bo tago support khlai tongo kintu bo bai chini ideology bo otar Greta tipraleni samani bagai jeng bo bai eklai mamaliya bini Greta tipraleni kuno noksa manchitro ya kuno map kering bagi jeng bini Greta tipralen tamo takon jeng confuse tongo jeng confuse tongma haino chini ta supporters tongnai workers tongnai poro aste aste bujika jara thangai tamunai buji mandiya kun phana kuno bo jaga thangai painai bo jaga thang maninai abo kuno saimiya abon bagi borok teruk ya kalai tongni tongwan tugo obai ken o sakango bhaino chini rai hamcha kamio athramura aro chini BJP IPF a jaga borok flag rongoi phaika miya bhaino bilaikang kamio a jaga bhaino miya Ponor family saitis butar phaika tini bahaino phayo chini tabu din baria haino hai teruk phayo chini BJP IPF tini je chini je tongmani abo haino tikli phai tongo engka ang asa khayo buskang salate bo phainai karon tabu social media ni chu sabo bomdi samung khlai tong tabu BJP IPF ti government chini especially chini tiprasan bage busuk samung khlai tong chini tribal welfare department থেকে যে সব সামুং খাইজাক তংমানি আবরক যতন जों সানা নাইয়া সোশ্যাল মিডিয়া বিসিং যতন বা আওয়াইনি দं কাজে जों দূর থাङै ছায়াপানো বড়রক শিব বড় আস্তে আস্তে যতন ফাইবেনাय আবো जों आसा खायो हामबाय